Prifardd Ceri Wyn yw'r cyntaf i arwain ac mae ei daith e'n mynd â ni ar hyd yr afon at Aberteifi. Taith ar hyd yr aber yw sy'n golygu bod ni'n gweld y tir a'r afon, ond yn gorffen wedyn ar lan y môr. Mae e'n daith arwyddocaol i fi, oherwydd nôl yn 2014, pan es i ar y wac, mi es i ar goll, a ges i ryw hedyn o syniad am gerdd, am rywun oedd yn mynd ar goll yn ei dre ei hunan. Felly mae'r daith byddai'n mynd arni yn daith awdl 2014. Awdl a enillodd y gader na sydd dan dy ben ôl di. Nawr te blant. Ie, diolch. I ni'n agos iawn fan hyn at safle yr Eisteddfod Genedlaethol gyntaf nôl yn 1976. Maen nhw'n credu taw o dan y lawnt fan hyn, mae yna olion y neuadd yr arglwydd Rhys. O dano fyna, mae dych chi'r diwylliant a'r iaith a'r hanes. Popeth sy'n annwyl i fi. Yeah. Cwestiynau, blant? John, so sut ti'n... John. Sut ti'n cloddio o dan nhw nawr? Ti'n modd i weld beth sy'n na? Bydde lot o fath o dynnau a pethau, a stickers na. Bydde ni meddwl... O'r Steddfod cyntaf. Bydde pethau fyr a, ti'n modd? Dwi eisiau dangos un stafell chi gyntaf yn y tŷ sioraidd yma. Felly na i diflasu nhw gyda hanesion y Steddfod Aberteifi, ond war y teg, maen nhw'n grew eitha ifydd, maen nhw'n mynd i wrando war y teg nhw. Alla ddim addo fyddai'n amsig na'r holl wybodaeth, ond fyddai jyst yn siglo penna a gwenu arno fe ac OK, Ceri. Ie, paid roi gormod o sylw iddo fe. Reit, dwi eisiau dangos hwn i chi. 1976. A fyna, yn ei wisg archerwydd, dych chi Dick Jones, yr Hendref. Tipyn o arwr i fi. Mae e'n stori fawr wrth gwrs sy'n illodd e'r gader yn Aberafan yn 66. A'i awdl gath i ddyfarnu orau hefyd yn Aberteifi. Honna oedd fod ennill, ond dargan fi wedi bod wedi torri un o'r reolau, oedd e'n aelod o bwyllgor llen lleol. Oedd e'n golygu dyle fe ddim ti cystadlu. A hynny'n golygu mae Anan Llwyd wedi sgwennu awdl addurchog, fe ddath yn ail, ond fe gafodd i gadeirio. Iawn de, yna ddigon o ddiwylliant. Ewn ni, dechrau'r... Fi'n teimlo fel bod ni wedi cael yn trochi yn hanes yr ardal, a sa'n siŵr bod ni cweit hanner ffordd drwyddi to, so... fi'n edrych mlaen at gael yn trochi ymhellach yng Ceri Wyn. Ddylen ni fo'n gwybod hyn i gyd yn ddylen ni, ond na'r pwynt yn y fe, yn yn addysg i, o'n ni'n cael hanes lleol, hanes llafar gwlad yw e. Os na oedd rhywun di gweithio ti, ti'n mynd i wybod e. Felly mae'n wers i ni heddi, a pwy gwell? Pa gweithio fe o'n Ceri Wyn? Ble ni'n mynd nawr? A maen nhw erbyn hyn wedi cyrraedd safle eisteddfodol arall, casgliad o gerrig gleision arall. Tamed i aros pryd. Ti'n meirin? Do. Ni'n gweld bod chi'n amef i best. Treiwch un. Parc y netbol yw hwn. Pan o'n i'n grwt, parc y plant drwg oedd hwn. So chi'n fod dod ma i wneud pethau chi ddim fod wneud. Fa netbol ni. Pryd o'n i'n clywed, oedd e fel y Bronx. We tymed bach hwn yn beth i fyny fe. Fath o beth o ti ddim yn gweud wrth dy rieni bod ti wedi bod na teip o beth. Pan o'n i'n gweithio awdl 2014, mae hon yn wario ran, achos cofio dod ma ryw noswaith, oedd na cans o Stella gwag na. Chyfi. Wath na hynny, allech chi ddweud ar un ystyr, cerrig yr osedd yw'r ein, ac oedd na graffiti arnyn nhw. Pobl wedi wneud lluniau amheus, os gael weid. A fe ffindodd y pethau hyn i ffordd mewn i'n awdl i, achos maen nhw'n dangos bod mwy nag un Aberteifi gan. Os ma fe, ti'n iawn. Felly, beth i ni'n mynd i wneud ar y daith yma? I ni'n mynd i ddarllen yr awdl ar ei hyd. Ie, petai chi, ond yn gallu botelu'r brodfrydedd na? A'i daflu fe i'r Teifi. Gobeithio bod y Prifardd wedi cofio ei fap y tro hyn. Yr awdl, y llwybr ni'n dilyn yr awdl, pa steddfod oedd hi? Steddfod Sir Gar 2014. Ar ail gader i ti ennill? Ie. Yn genedlaethol? Ie, fe mae'n digwydd, ie. Dwi'n enillus i'r un gyntaf yn Bala 1997 oedd hwnna. Ac wrth gwrs, o'n i'n byw ar ben yn unan pryn ni. So pan ddath y llythyr o'r Steddfod,
Doedd neb i rannu'r llawenydd gyda eblaw fi'n hunan. A ddwn cyn Facebook. Yn union, so bydde ddim rannu. Bydde ddim rannu, beth bynnag. Ac, of course, fi wedi dod â llythyr da fi. Mae'n gweld e? Ti wedi? Dagosau eich. So ni'n meddwl rannu ni hwn, da chi, achos sa'n gwybod neb wedi gweld hwn heblaw yn rieni, siwr o fod. Ie. A fi, mae'n mynd, mae'n llawenydd mawr i ni gael anfon atoch i chysbysu ac yn y blaen. Ond hwn o'n i lico. Mwyn llwyddiant yr Eisteddfod a'r seremoni, erfynion am eich cydweithrediad chwythau i gadw'r gyfrinach yn llwyr eich aelwyd eich hun. Oedd cael gweld y llythyr na, ni wedi gweld y gader, ni wedi gweld y clips o'r Steddfod, ond sneb erioed wedi gweld y llythyr na. Allech chi ddim googlo? Please Google, dangoswch chi fi lun o'r llythyr danfonwyd at Ceri Wyn nôl yn 1997, please. Oedd hwnna'n eitha cool. Oedd hwnna yn cool. Mae pobl yn gofyn i chi, beth oedd y thrill fwyaf. Cael y llythyr. Mae seremoni'n peth ac yn y pen, ond y pen draw, hwnna oedd diweddau ti wedi gwneud job oce. Ie. Wow. Ti wedi gwneud yn iawn. Dwi'n gobeithio bod nhw'n gwerthfawrogi hynny. Rhywbeth 114 oedd hwnna. Dwi ddim wedi digwydd yn un man arall cyn hynny. Neu wrth gwrs, maen nhw wedi diflasu'n llwyr. Un o'r ddoi. Wel, mae mwy na 4 wedi weld yn awr. Fysach chi'n meddwl byddai'r orsedd wedi danfon y gesydd ar gefn stalwyn ac itgorn i gyhoeddi'r genedwri ar gornel y stryd. Ond angon, mae gydag e rhywbeth arall i'w rannu. I ni'n agosau at ben y daith nawr, ond o'n i moyn dangos yr olygfa hon i chi. Draw myna pentre Llandoch, dyna'r pentre oedd ar yr ochr chwith i ni wrth i ni gerdded yr holl ffordd heddi. A draw wedyn, tras popit, a mae'n dal mor boblogaidd a biodd e eriod. So chi'n gofyn i fi dewis yn hoff fan yn y byd, hwn yw e, a dyna pam dwi wedi dod â chi yma. Drychwch ar hyn. Fel wedodd boes ail symudiad, dyma Riviera Gymreig. Reit, dwi'n starfo, dwi'n gwybod bod chi'n starfo. I ni'n mynd i fwrw draw nawr i gael temen y fwyd. Beth mae'r Prifardd wedi seirnio ar ei cyfer nhw, sgwni? Brachdan ham ar gyfer y daith hon. Brachdan ham a salad a bod yn banwl gywir. Wel, dyn geiriau yw e. Sdim awen yn y gegin nawr, sa. Dyw picnic ddim yn picnic heb brachdannau, ydy e. Neu fel we Richard Flach yn galw nhw sandwiches. Ac oedd e ddim yn deall pobl oedd yn galw sandwiches yn frachdannau. So, cof am Richard, i ni'n mynd i alw'r ein yn sandwiches. Bachan syml plaen ydw i. Ie. O. Fel i chi wedi dod i ddeall. Brachdannau, o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod picnic, brachdannau, ond achos, ti'n meddwl, bod ti'n disgwyl rhywbeth mwy, o'n i fel rhan i'n mynd, come on. Wytys i bopeth. Wytys i bopeth oedd ar gael. Dot, popeth. Nawr, dwi'n mynd i gyfadde nid fi weithodd rein, Catrin weithodd rein. Ie, Tripit top max. Go on, Rega. Mae'n da. Fe neis. Ond hefyd, mae'n rhaid i weid, nid Ceri nath y brownies. I'w wraig i anol wraig e. Trenni. Disappointing. Diolch yn fawr i chi am y raniad daith da fi. Diolch, Ceri. God, iechyd da i bawb. Diolch yn fawr. Iechyd da, boys.